Hello, Zomi u le nau, Zofai channel panin hong muak hi ngei. Khuam a peuh dam dingin kilamen hang ei. Tuni khatvei Pu Tang Nang Lian Thang tawh zom kik leuleu ni na. Pu Thang, tuni tak bang thu lamsang i kikum tam maw? Tuni pen Leha Binzi a ka lawmpa, ka sangkahpih lawmpa tung pana thu pawlkhat ka zak teng hong gen kik nuam ing ina maw? A hiang a thulu bel, bangci dia, na innkuanpihte sungsilh nambat na thei hiam ci leng. Tua, ka lawmpan tua dan khat a mi a dot dan teng hong gen kik ina maw? A gawng sin bel na innkuanpihte sungsilh nambat na thei hiam cih pen mi khempeuh a thei huai ai ve maw? Hih dotna bel mi khempeuh in dawng kim thei tam maw bel thei khang in maw? A hiang tua dotna pen amau hih ka lawmpa pen Leha Benzi a zatui le, zatui sai le puan sai ai ve maw? Ena, ka sang university kahpih hi na, ku teng u cin, u tan a ye khen lai a zong, a makai a pakkual khong a tawi a, a ding leuleu pa hi na. Amah pen Leha Benzi a a pu pa a kipan amau sai nei na. Tua Leha Benzi tangthu a tuamtuam tampi tak maw? Hong gen teng, tawmkhat hong gen kik ning in maw? Tua le ko lai pen bang om hiam cih leh, sangkah lai a 1976 kum pawl ciang a, U Laba a cih khat phungzi khat om ai ve. Tua U Laba phungzi pa pen Tawng Ukala phungzi sang khat a nei hi na. Tua pan pen mihing sa ne maw? Maw. Mihing sa ne ne ina, ama kiangah zintungte khong, amau taw khong pana phungzi sangah zintung om le, tua zintungte khong ciah kik nawn lo e, mang pahpah. Tua ciang a kim a pam a naupang kimawlte khong mang suak e maw? Tua phungzi sang gei a kimawl in, nitak lam kimawl in mang cin. Tua pen kumpi lam pana upmawhna nei ei cianga kankan ina tua le nikhat cianga a misa a nek ding a bei tak cianga ama ding a huan a kapi a cia a tabeh maw? A tabeh pa tha nek sawm e. Tua le a tabeh pa zong lau in tai ina, Yakuak kawngsi hausa upate kiang a gen tak cia tua pana palikten a et zawh sawn mahmah cia tua pana man uh e maw? Tua phungzi pa pen kiman ina mi tampi na ne khin nai ve. A hianga ama a mi nekna hang khat pen bang hiam cih leh, Gautama Phaya Buddha lai-a phungzi khat om ci ve, a min zong mangngilh leh. Tua phungzi in misa, mihing sa ne ina, tua hanga leng thei ci e. Tua cia tua a len theih nadinga pen i phuisam lai om e maw? Tua a phuisam kawmkawm a tua misa ne ne le ni khat ni ciang ama pauh ding a ong min ding cin. Tua hanga ne ci e. Tua ina tua pa pen tua khat tua ko sangkah lai a minthang mahmah i cianga lawmte tawh thu khong kinial pian, hei, nang bang na kiphatsak vial le U Laba kiang puak ding kei kici e maw? Tua U Laba cih nak le pen misa ne kianga hong puak ding cih ta pawl na ne. Ciambuina tua cianga yatkot khong a zong e, naupangte khong thu mang kei le na pa masikha ci a ei kikhemna na. Thu na man kei le U Laba kiang puak ding kei ci le naupangte lau mahmah e. Tua hun lai-a misa ne cia minthang mahmah e. Ahi hang tua pen, tua case pen a len kha pen, taya yong a len kha pen ei Zomi khat na hi citciat e. Aw, bilbel a. In ka cih ciangin U Laba thu pen a tuamtuam YouTube khawng a kigen kei hang a thuman taktak pen tua case a len kha pan bel nak tel luai maw. Ina, tua misane tawh kisai tua khat maw. Tua le, tua ka lawmpa pen Leha Benzi a om hi na. Tua Leha Benzi i a lampi ahi a lamgal a pen a eitai om ahi ve. A eitai Zangkong zatopi e. Zangkong zato, misi buk maw. Misi buk, Yekhe daipi om e maw. Tua cianga tuilu ban om e tua gei ah maw. Tuilu ban om e cianga tua Leha Benzi sung pana pen bang om hiam cih leh ka lawmte i gei ah pen puaisa ten pen, si khawng a kisam mahmahte khawng pen Leha Benzi ah kizuak kilei ci ahi ve tua pen. Tua Leha Benzi ah si kilei thei maw cih cianga kilei hi lo na amau pen. Siang ngen ding cianga Leha Benzi loka bel a kong yau ne a kong wei ne ahi ciang maw. Tua pen amau si a yawng wei pen tua tuilu ban maw. Blood bank sunga siavuante lian hi lo din kua tawh kizom uh in si khawng tua dana a yawng wei khawng a kibawl hi ve. Leha si na deih leh Leha Benzi ah lei le cin kingah cih khawng. Ahi takpi na hi cih khawng e maw lawmpan gen e. Tua le Leha Benzi pongpi ni cih tua dana tampi om e. Tua le Leha Benzi daung a kiu lian a khat pen bang om leuleu hiam cih leh kei zong tuak ka ngei, phawk ka ngei na. Ei a hi kei peuh leh naupang khat om e. Tua naupang khat pen a khut tegel tom mahmah in a khe tegel zong tom mahmah e. Letmat li khawng bek pha ding ahi ve. A pumpi bel gol e maw. Tua pen hehpihhuai kisa tek in ah amah i sum phala khat kikoih in tua sum a lu a kitheng ngengngek e maw. Zizi pai khem pen tua bang piapia in tua pen neu lai a i ki unau nih, ki unau nih huihpi in sem a cih tua thu na za ngei tam maw? Ci ni lo. Ci ni lo i cih pen tua ki nih pen a khat pen phungzi sang tung in ah zinci mahmah in ah phungzite tawh kithuah in ah phungzi sang paite mang loih hoih taka hopih in ah tua ki in ah maw ki pen pau thei ai cia maw. Tua ki a khat leuleu tak ciangah damiahte kiang tung ai ciangah a hoih lo na khempeuh thei, a hoih lo na khempeuh pau thei, hamsiat tuamtuam thei kei cih dan na maw. Tua pa zong pen min hehpihhuai sa mahmah in a hianga a sum a kholkhol ciang nitak cianga amah mi nih le thum in zawng e. Amah thu pai thei lo cia zawng in tua paipih in tua pen amah dia amah pen bang ci dia amah pen a boss ai ve. Sum nei. A hianga aman sum len thei lo cianga sayin kai nei ai maw. Sayin kai nei in tua a sayin kai in ah amah tua zah tua zah zang ding a cih teng pen amah thu thu a tat kul e maw. Tua i cianga amau pen a boss pa kiangah dan pauh khawng ne nuam le gen zu tua pen a tawpna ciangah zu khawng nekpih uh in e. Tua zu en a a tua a naupang pen piat si mawk e. A hiang zan thapai zu khawng kham in tua zingsang cianga tua linglen koih zel ei cia tua pen a tawpna bang hiam cia a naupang pa zong kiphasak ve. Kiphasak in tua kitawng uh. A kitot tak cianga a hia ten dom nawn lo. Dom nawn lo cia mah guak pen ta lam gei a a buk gei a awng awng kei ta le kawman miu pinya pia ve cin tua dana hi na a tawpna bel koici nuntak uh hiam bel thei ken tua bang khawng a om ei cia ka cih cianga Pasian in thupha hong piakna pen khut khe kim khe kim a i om kei zong Pasian thupha i sanna te pen zang siam le hang nuntak nuam a nuam ding ai ve maw. Tun gentehna in hi America bang ai nau pasal khat e a minthang mahmah khat am le tua show khawng talk show khawng a pau den khat e. A tom pi. Tua bang mi khempeuh a dinga leitung bup ah kei bang a poi ka hiang cia leitung bup ah mi a hanthawn thawn a YouTube khawng a minthang mahmah. Tua na nei ciang pen kim le pam kisapna tampi om hi cih pen maw. Pawin cin i ngah khak ding zong cih pen tua mun pana tenggansa khat ngah e maw. Tua le tua ngei a pen zato thu khempeuh a sai khat om lai ve, tua ka lawmpa i kiangah van khawng lei thei zai le. Hih pan bang sem ahi a ka ci le, a lo ne tua a kong pai ne ci ve. ဆေးရုံ တစ်ခုလုံးပိုင်တယ် ci na. ဆေးရုံတစ်ခုလုံးပိုင်အောင် သူက ဆေးရုံအုပ်လည်းမဟုတ်ဘူး ခင်ဗျား ပြောပြမယ် ci. Amah pen ဆေးရုံအုပ်ပါ le siavuan khempeuh, zalian khempeuh pen i a kisapna khempeuh pen leisak. Ka lawmpa kiangah lei in ah, letsong pe ngenge, hau mahmah hi ve. Tua, oi, hih pen bang hang hau thei hiam cih ciang Kawlgam pen mun hoih ngak kha leng pen hau thei cihna pen. Tua bang lo lo le cia ka don le tua တံခါးပေါက်စောင့် ci ve. Tua တံခါးပေါက်စောင့် ci a koi hiam maw ci, zatopi ah amah pen zato kongcing e. Tua kongcing pen ei zong pen i pai ciangah tua kongcingte nai cing ta lut thei lo ding cih khawng e. Mi tua zah bek lut ding cih pen amah hong control hi ven maw. Tua hong control te pen pek khat pek nih ta kipia pen ni khat a cina en pen a tul bang ahih ciangah pen ni khat a a wun ngoi pen tul bang hi mawk ei ve tua pen. Pek khat ta i pia zong a pen mi tul lut le tul hi mawk. Lawmpa kikaih ding ei maw tua bel. A tua i ciah ဆေးရုံအုပ်ပါ sangah sum hau zaw e. Tua hin a hiang a man pen တံခါးပေါက်စောင့် hiang mawtaw hoih mahmah tuang in ah a taka a pau a sau taktak lian ding pen mi cial sawn lai e. Kawlgam nuntak i cih tua dan khawng zong pen om hi cih maw. Tua le utan yikhin lai a kuaman mawtaw kawm zo lo in amah tua JK tai gei a mawtaw kithu den ci le tua pen ka lawmpa in pai a cia ko fellow department ten pen mawtaw tampi a kawm zo pen le ko a teng bang a kizang hi zo lai ve utan yikhin a maw. Tua hin tua le bang om leuleu hiam cih leh nang zong na za ngei tam maw tua. Yekhe taih pana pawlkhat pen i theih lian hi ken tua bel i zak sawn in ah, Chekolan sunga mate. CO sai ah tua mihing sungkua khawng a sin khawng kitheh ai ve maw. A khut khawng tua dana tawlkhat pen tua CO sai pen minthang lo mahmah lim cih taka lim e maw. Tua pen a taktaka mihing sa e. Mihing tua pen kumpi in man in taden sa khawng a suak in a kiman tua pen ko lai a tua dan mihing sa khawng a kine kha cih khawng om e maw. Tua dan cih khawng pen ei tua pen လယ်ဟာပြင်ဈေး ပုံပြင် cia လယ်ဟာပြင်ဈေး a ka lawmpa tua kisai a maw. Tua le bang om lele hiam cih leh ka tanaute khat uh in ong nusia in a numei khat in maw. Numei khat ong nusia in tua laitaka a hiang tuate bel om nawn kei na. Tuate om nawn kei ci tua bangte tuhun in om nawn kei in ko lai a tua dan a om khat pen ka lawmpan tadi ong pia ei. Na tanau a si om le a tawp dong yekhe tai a tuen dong pen ken ka lawmte ong gen sak ning in a hoih takin a yekhe tai thung a tuen dong ding hi in cin. Aman amah pen tua လယ်ဟာပြင်ဈေး kim tenga ka lawmpa a bu khat na nai mawk ai cia maw. Tua ong hi in a tua pen bang hiam cih leh nungak no khawng numei a limci khawng a site pen amau zato ten sawp hi ven maw. Zato ten misi sawp in tua sawp khit tak cianga bangci dia puan khawng khek sak e maw. Tua nasemte lakah pen zu a khamkham mate a migilo hot khat om hi tua kai. In kuaman la gen ngam lo in a hiang tua ten pen tua banga numei a site a khanglai a site pen a misi neite a ciah khit ciang a ut banga zang thei uh ci ei ve tua pen. Tua pen nidang cianga tua numei khat bang pen A nik a tensak a nik pen si vang aih cia ko ka puan piak la si vang kei ve aw ci dan khong om e maw. Tua a bawa bel a tui cong bel hau peuhmah nge. Tua dana om ina tua dan aih te cina tanaute khat a sih cianga tua tanaute bel ken tua kua cih la gen kengin ken a silsiang khit ciang a puan khek khit cianga zikhe dai koih dong pen kei kuna in ngak ngiat e. Ken na ngak nge cin tua dan khong zong pen Kawlgam bawa pen om hi cih pen maw. Tua hong gen kawm nuam e maw. Tua le ka lawmpan pen bang gen hiam cih leh no Zomite sumbawlte ko kiangah van lai nong pai zel ci e ve maw. Van lai nong pai zel ina tua van lai hong pai putek khat ci e ve. Tua putek khat in a zi a dinga puan sungsil maw. Puan sungsil te bawli maw. Bawli khat lei nuam ina tua pen tua a lei nop tak cianga ken angke aw na zi i a bawli nambat a sungsil nambat bang lei hiam ka tia thei keng ci mawk e. Tua thei keng cina tua le ham na thei kei le bang ci lei mawk ning na hiam cin a lu khuat khuat ina ka unu e ci amah le a unu pen amah a tua sai zuak khawm ci le ka unu kianga ka mai a dingin ci dingsak ci e. Tua din tak cianga Kawlte bel heh dektek e a hiang sibuai tama i ci cianga customer te usa pe cia ding pong e. A din khit cianga tua papi pan pen hici etin tua a tua numeinu tua hici dana a khut hici e maw. Khut te pong mawk e. A khut te tua cianga a bawli nambat tua tua dialin hici den e. Hi tawh kituak diam ci dana hin tua pen ka lawmpan pen nuih ci taka nuih in hong gen e maw. Tua pen ciang e hi pen hi tawh kituak lian in te cin tua sumbawl pana a zi a ding a letsong ding a a van lei teng bana a zi a ding a a nambat thei lo ai ciang a maw. Tua hanga na innkuanpihte i sungsil nambat na thei hiam cih pen tua lai-a pen a baih lo dan pen tulai dana cell phone khong la om lo, YouTube khong tawh ki-en din hi maw na deih, hi maw na deih, hi nambat maw, hi a kala maw cih dan om lo tua lai-a maw. Phone nangawn om lo lai leh tuhun ciang pen na deih pen bang hiam cia ki-et ziauziau hun cih pen hun tampi tak kum 40 val mang kikhai tai cia hunte kilamdang aih ciang tuhun ciang bel na innkuanpihte i sungsil nambat na theih kul hiam, theih kul lo hiam, koici leisak ding na hiam cih bel nang ngaihsut dandan hi lo dia. Ui, lunglut huai e, nuihzak huai e. Zong lai thei takpi thu hi mawk mai mata. Ye, i tua khak teng gen pong hiang e. Hi mai. A thucin thutang thuthuk pipi zong i gen mah bangin a tua bang dan a nuih nang la hi veve la, a thuman veve zong zak nopsa hang e. A la hi e, a hiang tua lai communication le tu lai communication kikhaihna zong pen etkak theih ding cihna zong hi e maw. Phone om lo, cell phone om lo hi mawk hi maw tua lai. Lungdam e, i kiho kik thei zel. I ei le nuam hang ei le. Tuni tak tua zah tawh kholbawl ni na, ong etsakte khempeuh tua nakpi tak lungdam. Pu Thang tungah zong na thu theihte nong hawk zel, za nop thei peuhmah in ah, a dipkuat huai tawh, a patau huai tawh, a nuihzak huai tawh hi in ah, ya ta sawm peuhmah i lungdam peuhmah ngei.